Toramanya gose eBPI ngogotebi, bono naki okoba iga, amang'ana amaya BPI. Redio teboreti binto. Otaba redio naki ogontebia amang'ana ntareti koigwa. Kwana eki kwangokwana. Okochi kwa ore complete. Aye. Bono eh, tindakwana oigwe naki nakwana. Sawa. Naki naki rero kwabeire omuya iga okare konkora okare gonkenya omoke omoke, naki bono oroche naki. Naye kwabwate naki kwaereire korwa magega yane. Roche chinsiaga natemire gogoeta para konya konya. Tiga nakoboria, inche ginkoeta, naye kore chinsiaga ime, igo obwate tirimusu riane, gose oribwate chimioro chiao Rimusu oriagetie igo okomanya ng'a oyo mbitutu oetire inche. Ee naigwa amabuta gete gotioka amaya, narigia nsoke para nkwane Nigwete naye. na kende nkeiyo gokwana. Eh, omanyete gochia kwangoki, siku hizi naki kwabeire omuya iga. Tiga nakoboria, amang'ana akobora ogokwana korwa omonwa oo, amang'ana akobora ogokwana korwa omonwa oo. Yaya tata kwabeire round korwa igoro mpaka Nakoboria ase, iga, eh? eki naki kwaminyokeire korwa magega? Eh? Naki naki kwaminyokeire korwa magega iga? Nabo oranyoe naki? Naki otari na gose nanyoe naki? Onye, Naki na onye, onye ebinto biakoborire ogokwana korwa omonwa oo, tafadhali, eh, stay away korwa ase inde. Yaya stay away igo naki omino? Igo buna kwaigure nakwanire. Eh? Buna kwaigure nakwanire. Abwo tindakoigwa. Sawa. Ntorigereria konya kobora nina eki nkikemineti eke naki getamineti, tinteti konya koigwa story nyinge. Kogenda ore straight gochia epoint ase kwarenge gento kwarenge Epoint gokwana. neye iga buna kwangokiri bono nagotakire iga torambere Amatoke oroche. orang'ire ntochikonya. Amatoke? Amatoke bono igo nane ekono ngokera tochigokora? Tina. Ekero nakogokire. Bono maswali ki ayio okomboria? Geka oragwateba nobwate Aye, amang'ana eke, amaya, eke, eke. nakogokire. Bono eke. Mono onye mama omonto ngocha arontebire ere gwangokire, egasi namokoreire engiya, naye bono nakogokirie, kere eki kere eki nakogokeria. Ekero kwagokirie omonto nki okogania atake? Naki eki nabo nanganyete ontebe, eke oragwateba nobwate amang'ana amaya. Amang'ana amaya. Ngotaete bono obe Aye! inche. Aye! Inche akamura. Agase. Agase, amang'ana akobora ogokwana, gose omoiseke akoborire ekenyoro gionsi pi, kwarora bitutu. Tari buna abaiseke Ase baborire. bonsi pi, Bono kwarora kama bitutu. bono kama kwabeire raundi korwa igoro Eh, mpaka anse. kwarora ekenyoro gionsi pi, Eh? bakobora, goeta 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 goeta, Ya, kwarora bono buna kwarenge korwa igoro namanyete ogosokia riogi rigiya bono. Tingosaria insa yane, Eh? chine chinsa chiane ndasarie. Inche kwanza abamura b'ekenyoro nakorana nabarabwo. Gwakorana nabarabwo. Naki bono ogokorana namuna Buna b'ekenyoro? kwaigure nakwanire igo, ntwakorana nabarobwo. Ase ki ogokorana Buna nabarabwo? kwaigure nakwanire igo. Ah, bono inche ntorakorana nainche, inche na inche rende. Agase, kende nkio tokogamba naye, sawa? Kende nkio tokogamba naye naende Bono tonya naki ko- ogokorana namuna b'ekenyoro igo kwa. tonya ko- ko- konya gosumbuana mono. Onye eki naki giakoreta giakoirurukiri giakorukiri chinsiaga ime, ki kwarenge gokora iga, kende gionsi, pole. Nimbwate Pole egasi, tinda ase nare ase nare tindakweba. nange gochia. Gwakorire amang'ana onsi pi. Bono igo ore serious bono na Gwasibiri, tontaeti. gwakorire amang'ana Kwabe ako mono serious na kwaesibiri tontaeti. pi. Eh. Kwabe serious na Eh. tontaeti. Naende naki na ngokwana Bono rimo naki nakora. naki orang'ange. Ngokwana rimo nakora. That is the point. Bono naki orang'ange oroche kama Nicki Minaj kabwate enamba yane esimi yaye ime. Onye kabwate nki Riria okorigia. nakwete neyane eh. Nki okorigia emetema. Cardi B bonsi pi Nki okorigia babwate chinamba emetema. chiane. Nki okorigia emetema. Bono iga gose ninga Nki naki gose ogotama ase ime. gose nki chiagokonyire. Gose. Amasamba gose otenchi gotora echae. Gose eh gotwara chinamba chiabo bonsi pi nki chigonkonya. Gose nki nki chiusikanete nainche. Bono gose bang'anchete aye naki orang'ange kama Cardi B kang'anchete. Abwo mborobwo kia eywo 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 abarende ne omorero bw'ekenyoro nao more. Ayio naro eyio ne emesitari mobwate eyio nero mwanyora goicha mwaigwa chi timaeti nkai Tari ogokwana korwa twanyora etibi ng'a etibi teiyo minto. Mogatwara etibi. Eh. Mogatwara etibi inwe. Eh. Manya kora eri Mobwate etibi. eri Ebi enene nabio ogocha iga. kwaetegerera korwa etibi. Chikwenda arubaini. Lakini nagotebirie iga, timbwati insa chiao. Tobwati insa chiane. Timbwati insa ngonya kogwestia Ndaete naye. ontengere ensinini iga. Ngotengere. Eh, chiani Inche ngotengere. ombekere kando Ntengere chinsa agase. sinini eh. Ntengere agase inche. Ombekere chinsa Ekore enetwork ya Ndoche- botoka onde taiyo ngotengera agase. Eh, tari network yakobotoka echi gwachia iga mbuya chire nimaete Agase naki esike. ekero nkobwata. Ogo tari Esike, gwesika. esike. Naende manya ebinto ogokwana korwa omonwa oo. Nagotebirie tingotaete naende Amang'ana twakwana agokwana naye. namaya Nagotebirie tingotaete naende ekio nekio togokwana naye. Bono naki okong'anga iga igo ekieni bono ntabwati. Tiga ndakoborie, inki orakonye na omonto aye? Inki orakonye na omonto? Inche ndakonye omonto, omanyete ki keria otaete nabo ngokora. Rigia rigia abaiseke gaki baria mogochiesa nabarobwo, tari inche, Eh? inche ebitutu. Inche ntari gochiesa na abanto baria ba bakwerende. Inche rero, kwanza rero inche na omodosi. Omodosi? Eh, nache nkaba omodosi. Eh. Tintari konya koigwa story nyinge naye, ngai kwange gochia, Eh? chinsa kwange gochia go go go. Bono igo omineti buna gwachire. Twakoranire, kai, timbwati abere naye, Eh? kai, twakoranire naye. Twakorana pi. Toigwete na nagotebirie tingotabeti tingotaeti. Igo tontaeti pi. Naende, Eh? naki otaete emene? Chipercent ire nigo otantaeti. Tintageti ngotai chipercent, ngotai nabo ore ime. Mambia igo tori goetania aba igoro riaito. Rikori ngoeta ande Omanyete getabara. gokong'anga igo tori goetania aba gwaito nse aye. Tingotiga ting'eta, ne lasima ere ng'ete ekenyoro inche. Kwanza Gose okong'anga pi neba siku bono. hizi ntaoni nkogenda, naende ngoeta enchera ya serikali yoka, otambori enchera ya serikali. Rikori riaino tindacha narirorio. Kwanza siku hizi nanya goeta ororo, gose na enchera naeta para. Onye otanora para, konya konyora rikori riria. Bono gose konya ngokorigia inde bono igo omineti ogoteba tingotaeti tingotaeti. Agase, nagotebirie iga, eh, origie omonto moro moranye konya koagia nere, inche timbwati nsaki naye, tobwate abere nainche, naende gose ng'ende gochia, nkogenda narenge gochia, gwakorire? Ika buya aye. Ika Gwakorire? Genda aye. Aa, genda gochia aria nainche ng'ende gochia. Bono gose Inche genda, nchaka konya komina nagase. tari kominana gose genda aye. Bono monto ki onatenene kwanza? Oroche kwegwa enduga tigumina omochandegete emorikori kende, bono naki oria neba kwe nkong'ancha ngokonye. Kwanya konyora gesona Ng'oni mino. chi bono naki ore iga aye? Tiga nakoboria, kwanya konyora gesona mino, ngogotebi nimbwate Ngoibete ama ritoke rito korwa mogondo kwanza ng'a Ritoke, aah, Naga- ritoke naibete, Eh, tari nachete mino, ngiekeri naibete. ngikwe nkoiyia omote bwa avocado igoro, Eh, bono. mbogo nagotiga Nantiga akando ninki? ogotigeire, nkonyora Nki nki okoigwera obororo, eki Ogwa- naki giakoreta, nimaete naki eki omwana ocha giakoreta. ekeratoni Tari ocha konya omwana ekeratoni kwanza kwarabokire pi okoiyai kwaroka Naende obosie gochiaria, naki oria okoerora bono bosa. okoiyai kwaroka obosie Ekong'eye. ngwomore Naende pa gochiaria ning'oma ninki? Ngwomore Ntanya pa- gocha mino ngosaba amafuta. Gaki ngwomore pa baka ekero Seka ogwata riko bakomera amasera otioke amaseka enyama ayio ago. Ogo ngwa yaani nkoria ore Eminda yane inki? Bono onorete. Bono aga Onorete. bono inki moko Onorete kabisa. Inche eye Lakini neriti okorea yane kwane, nderiti. okorea kwane. Nderiti. Tibetanya kombogoria endata mino gesona, Genda, oche oborie naki genda, nkorigia genda, ororo. genda. Tingotaeti bono okoyai kwanza Inche kwanza kwaroka tingota obosi. bono inche nkogotaka Genda. narenge. Okwaro okoyai Genda kwanza. genda orangingere chintigati. Eh? Genda gochia. Kwanza gwatioka chintigati. Kwanya gwesibia. Gotioka abukate Tindi gwesibia embese. tiri omoerio. Tioka abukate embese chintigati. Kwanza naki ore? Naigwete kwanza marogoba bono motaragera Naye mino. okwane emeponi Nao siku hizi chongo ore motaragera mino. Ritoke kwanza narusirie Oroche koino riange rinyoro. korwa mboga agotiga na emeponi Rikandori. okwani ochae gokora mochengo saa hii. Bokong'u Aye mboigo. omoiseke Nigo omonyakieni ochae nkoganyore oganye ekenyoro gionsi pi nkoganyore otakonde ose okore onate chinsiaga gaki. Genda Genda aye. onate chinsiaga. Genda. Inche egasi ngokonyara ere. Obotaka boria mobwate ang'o Eh. nabatori ase nini? Obotaka borarari, amaru ngoni tore, Aya, kayio ng'onie obotaka boria. Amaru, amaru oni. Eh. Amaru tingo amaru nonya na omwana oyio tinkomorageria amaru. Ngocha kobatori nengasi nere lakini ogenda mwebisi chindwe. Yaa, inwe mokorara nchara. Mokwebisi Inwe chindwe. mokorara nchara, mogwekoya mogwekoya. Buna bono iga amafuta ama amafuta abwo omino aria atigete riiri naro aibete kwansa korwa Nairobi akareta agatiga agaiba. Naro akoenda kwaiba kweyaka. Oroche partner, gose gwataka kwang'angira genda aye tobwati. Tinchieti. Kwasoa okwebisi imo. Genda gochia aaria otambeete bosa. Tata omino are omworo akorara. Omwamete titititi embira eria. Genda mm. Buna konya ngocha konkonya mokorara nchara. Enchara eye ebanyarete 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 bono onyerete. Otakoenda bwesabusie, ogocha gwesibia kwanza. Ndigwesiberetie esabuni riomoerio. Genda gochia aaria mm. Naye gwachire nagase buna ontagete, ontagete. Naende nafuta obegete, otako otakonywa ne chikacha kwabegete afuta, futa nere okonyierorera nere. Genda gochia aaria. Ebise naki more? Mbuya nimanyete ng'a nondigereretie aya kabisa aya noche mwaye aya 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 agase karia monyare kore? Subscribe rende nse abwo noche abwo nsa nsa ase egento aka kare iga aka aka eti ekiara okune ororo buuya ase okonyara osubscribe by tarehe ishirini na moja December tari bo? Ee naboigo. Ee, tokeire totware abanto ang'e subscribers ang'e more than chilifu ikomi, onye gokonyara nabo osubscribe ang'e mara gatato. Gaki tomocha rende gaki aye naye ngotebia oyo ondigereretie. Ee gaki baba, Ee. tata Smile igo rende gaki rende gokomata, ee iga abwo igo. Omanyete ngochi tore twabaseke buya baba, nimanyete ng'a nwanchete rigereria aye buya alafu eke ekengere nkere nse abwo kuna. Gaki. Bono gaki tiambate omoyega tokabwata tarehe ishirini na moja, tobwate elaunch ye chimovie ibere, VIP na eribu. Yaya. Eyarenge? Eh? Ng'aki yarenge? VVI VV VVIP nere ya ebere eribu, tari bo? Eh. Alafu VIP mia tano, tari bo? Eh, abanto Alafu buna aba ntore egiura, eh? baria rende toko Mia tatu rende mia tatu nchiri nchiri nyinge nchiri nyinge. gaki. Gaki inchu ah. Tosapoti nainwe. Obe eh kari mocha. Eh? Ehoteli igoro aria Mocha mocha. hotel, Eh. eh. Nkoigwa abanto bakonyeroka moka lakini rende intwe mwa tokorisoma mocha Mocha. rikorokwa. Inchu gaki. Gaki gaki Inchu kamoranche. inchu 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 rende. Tari bo? Eh gaki. Ntogotigera abwo? Eh totigere Eh rende abwo. gaki Moche moche. moche rende. Mbuya mono gaki bye. See ya.